Malawi Brief. Programu ya The Dashboard wiki ino yayamba ndi kulandira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amene abwereranso kuno kumudzi kuchokera ku ulendo wawo wa chinsinsi. Programu iyi yawunikiranso zomwe zakhala zikuchitika ku MCP pamene zinamveka mwiki kuti kumeneku kunali kutsekerana maofesi. Firm kuti Professor Arthur Peter Mutharika is in the country. Alankhulapo zotani kapena sanayankhule kanthu Ayi ndithu chifukwa pochoka pajatu adayankhula ananena kuti whosoever is looking for udindo umene ndili nawo ngofunika zidikirabe zake zinakalipo 2030 signature imene adaponya iwowo ndi akuchoka ndi ya 5 years anatero signature ndi ya 5 years ndiye lero wina sungangobwere kuti khangati kuti kwapo mboneze kuti sadzowerenga kuti panopa tili mu 2026 somo ya class ayi zoko mboneza ayi yo kalenda akuitsata kuti panopa tili mu 2026 ndipo akudziwa zoti kachoka pano tifika mu 27 tifika mu 28 tifika mu 2029 kenaka mu 2030 kwinako mukozona zapangano zina koma Mutharika kulankhula kwanje kumene fonga muntu wina unali chiyembekezo ukuzomangeza kuti akuyankhula mota koma akutero kuti tentidikire bas patience is what is needed. Analowa mdziko analowa mboma ndi zifukwa zingapo zinamwaizo anazifotokoza ngati confirmation tinayo kuti afika imene ndi private trip tikhozonera kuti tapeza zotani private trip mene private trip sitingafufuze mkatikati mwa private iyo kuti kumeneko kunali zotani koma chimene tingangonena kuti abweramo ndiye kuti awafunira zabwino atsikana mpiro miyendo the scorches awafunira zabwino kuti zimene inuyo mwachita masiku amenewa ndi zimene amalawa akuyembekezera mawa ndiye kuti zili bwino kuti ndi mawa paja mawa tu kodi tu Sunday ndi mawa tu mawa pamene dziko la Malawi likuyembekezera chikho so ziganiza mo kodi tu mmene taselelera papa nanga kulekera njonena kuti chikho chikubwera kuno ndi anena kuti zimene apanga atsikana yawa zaposa zochitika za ndale afika pamene ama asikana kaona Mutharika ali garafuso kuti mwaganiza bwanji akuti ndale Malawi muno kulipunika kulephera kwabweretsa Malawi pamodzi kuti lidzenda chitsogolo akuti mmene apangira mpirawo tidakha kuti kundaleso timenda choncho bwezi patali anena Mutharika sonzo kuti ndale zikutigawanitsa ngati ndale zikutigawanitsa mitundu ine ndi Mtumbuka ine ndi Muyawo ine ndi Mchewa ine ndi Mulomwe ndi kuti aliyense akakhala Mulomwe akumadzipanga line ndi kachipani kake ukakhala Mchewa umadzipanga line ndi kachipani kako ukakhala Mtumbuka umadzipanga line ndi kachipani kako chimodzi Muyawo ndi zina so zimenezozo anthu kuti tavala dzina loti Malawi ndi zosaloledwa kuti mkulu ndi lawyer paja lawyer kankhuliro kapeka tu ndikauloya chifukwa ukakachita motambasula scorches yachita zoposa andale anene choncho Mutharika atangofika ndipo atulankhani even azathu azolemba limbali mbakale nkhani imeneyi kuti Mutharika afotokoza nkhani imeneyi ndipo zateremu ndiye kuti nawonso ali nawo limodzi ndi Amalawi amene akuwafunira zabwino atsikana amenewa wonderful ndipo masanbanchezo amanena ndithu kuti chonde inu mayi ndi bambo Chawinga imene mwayibweretsa madzulo ano pamudzipa mayi ndi bambo Chawinga kunakhala kuti mudakali mphamvu mudakandibweretsera nyamata 11 aflames chifukwa kuliso punika kumeneko ukuso ndikoti nde atsikana wawo ali uku inu muti kozera sombali
ndempaka 11 ayi 11 ngakati zione kuti banja loti lidzayanjanitse amalawi ndilimene ala 11 lalero basi kutaka promotion the first adakakuti adakalachitsikana tidakauza president kuto anawa adziti akabwera muzitithandizirapo atenge ngata chisamaliro chifukwa ife tikungofuna uzimu wa luso chifukwa zina zide aizativuta so tikokozenso mabanja ena amene atenga kugawa kuti anawo awo akaphatikizana ndi banja la Chawinga kukamenya nawo mpira umenewo anthu amatitukwana amatiderera aku Nigeria amatero koma kumuona Chawinga temwa achina Tabitha zimene apanga kumeneko mothandizidwa ndatsikana anzawo zaule mutu suno nkwatani adzimaya amene wakafa fuso labwino nkhani ndi chonchi timawerenga zimene zimachitika m'mayiko ena zotere zikachitika zimatani kwene wani bungwe loyendetsa masewera mdziko limenelo limenera linyotsoleko kandalama nkwagawaniza anawa ana inu mwagwira ntchito yabwino mavuto ngati onse dzachepa nkupana mwava mawu zachepa nkupana akoma sinamveseti munthu amene kawiri amati hayi nkangono munthu amene ali ndi moyo wakupha akupha winayo amafuna zikhale zake zokha ndiye pali mawu timati dzachepa nkupana kanga chepe bwanji tigawane ndiye kanga chepe kamene kabwere kumeneko tindapatsa atsikanaje pang'ono koma zina zitsale zoyendetsera chinthuchi pachitupita Brazil kutukwatani pachatu kungopita masemi mucha tapanga kale qualify kupita ku World Cup. Are you sure? Very sure. Kuli bajeni uzampira zi ine nimagwira magolo ndili nyama ndiye kuti malawi apo kusamuto sichoncho golo nimagwira magolo ndili nyamata mumanena amakwika ndi pagolo sati kugwira chifukwa ukhoza kukhala pagolo ndi kumangodutsa mpira zotheka zimenezo ndiye zikatero kusakhale jera loti drama ziteretu tendizigawane tenditere gulu limathera limathera pamenepo koma pakhale ndondomeko yabwino tisayambe agangata ali konko ndipo anayankhula mawu kuti chonde tisalowetse ndale tizulukeko bwino za ndale zikapangire kumudzi. He spoke with power komanso he carried the speaker on his head with power. Wow. Zandale tikapangire kumudzi ndiye malangizo tsopano ngatanga kunyotseni kandalama kacha kayamene zikhalire tsogolo lidakapitirirabe ndiye ndikulangiza atsikanawa skocha tsopano fa pali ena mwina ngokwatiwa pali ena mwina ali okha pali ena mwina ali tizibwezi so banja silingauze kuti solo mukabwera mkandalama atu banja lithe ayi banja lipitilirebe banja silitha mwechi bwana koma ndilangize uku kwa amene ali mtizibwezi toledzera ushwa kutheka tanye matadi ndatalira kuti madam akangobwera ndi ukautunga ayi zoutunga atsikana ava kuwawa atu avutika atsikana uko ndio sajilira kuti akabwera ndikautunge ayi alole na amange nyumba zawo athandize makolo wawo iwenso chibweziyo uli mkholo lako asiyeni komanso chibwezi limathetsa banja ayi so atsikana akaziona kuti achimwene okhangata ajalira ndalama kuti ayimwere yonse tetsani zimenezo chibwezi limathetsa chibwezi chilibe mavawu kuti chibwezi atsikana ngati chibwezi chanu chili indiscipline chili cha indiscipline auzeni kuti ine mundionongere tsogolo mabwera ni topola matsuwa the Scotians we are with you awakalindiza tazira libagenza kuti khawe ndibikuta ine ndachalireso zomwezo ufuna undiphumizeso koma tukamba kuti be responsible ntchito agwira atsikana ndiyo wawa ndiyo pweteka zikumapweteka fe koma niwake aja akuvutika. It's not easy to run 90 minutes. It's not easy. No. Take very soon.
ife tili nanu komwe muliko dziwani kuti mawa ndi kuti Malawi yonse nangasi palibe ndege imodzi inganyamule Malawi onse takulibe koma ndi kuti maso adzakhala ndithu koma ku airport tidzapita kukata kukachingamira oyu mini akamabwera tikachingamira maona ngati mawa ayi mawa ayi koma akamabwera chabwino tidzapita ku airport komanso tapempha president kuti tsiku lobwera kodi holiday sangaike holiday the Scorchers holiday Scorchers holiday kodi takugwira ntchito anameniwa koma ndaonadi ngakhale the first lady yes akhala kupereka mauthenga yeah komanso president yes ali nchidwi. I remember mbuyomu zimatheka I should believe kuti zichitikanso ulendo uno kuti late Bingwa Mutharika amatha kuitanisa timu kukaja nawo kuja kusangalala nazo zina zote andikhulupirira kuti zimene zikozochitika ndipo ma president ena mbuyo mutaona apa kuchita zimene kuti si abingoke sabingoka azi taonaso pakatipa ngakhala chakwera amene akhala kupanga soso atsikana komwewa oh yes zimaenda dzulo ndi lero ma social media asi achakwera ali ndi atsikana aja ndithu kunyumba kwawo kwaitanira kuti tediyira limodzi lisangalala limodzi let's celebrate them a president alero akuva zimenezi sangalephere kwaita tabwera komanso mayi wina ndangoyiwala dzina akuti ana amene akabwera iyeyo ali ndi lodge mulilongwe muno lodge akuti akabwera adzapanga host one night aliyesa akadya akagone kumeneko aliyense atatengako gawo anthu amene muli ndi kuthekera iya ine ndipangako chakuti ndapatsa maploti chifukwa akalindiza ndine tikhoza ngozipereka ukalima mmunda mwa azimayiyo ayi kuonjezerapo tikhoza tidzabwerese pa dashboard ngasi nangayifera patsanyaya nanga ino ndine tilinjani girio tikuyankhula panomu ndekuti ali kumbuyo kwathu Scorchers oye basi abwera pa dashboard basi ndekuti ife mbali yathu tataniko tachita well moving on yes a president imene anachoka zimene alankhula tazimva at the same time mbuyo muno mwachitika ziwiri zitatu TPP inali chakumwerako yes ati ku Golden Peacock ya ku Blantyre leronso the vice president Dr. Jane Ansa alankhulaponso pa zimene iwo anaona kuti ayankhule tiyambire pati I think tiyambire za ku Blantyre atachoka president ku Blantyre kunali timu ya DPP ya ICG anali kumeneko kufotokoza ndithu kuti tonse timafera Mutharika basi tonse timafera Mutharika basi msapange mpaka nakuika kuti basi mkuyankhula kwawo anatero kuti oti tizimvera nda Mutharika ena akhoza madutsa ayimba mluzi wawo kaya kudutsa mwina apita chalichi kaya kulipa kupita koma amenewo soti nkumamvera mu hierarchy ya DPP ndiye pasapezeke munthu obweretse chipwirikiti ku DPP ndikuyang'anani kwambiri tichidwi pasapezeke munthu osokoneza DPP zimenezo akamba ndi apita mukito amene nda general secretary ndi wakuchalichi koma timayambira ndi anthu ampingo tili baba general secretary apo mmalo wakuchalichi koma timayambira secretary general zasiyana tili kundale tsamba zachoka pakama pa secretary general wa DPP yes kuti yayi tiyeni tonse maso akhale kuti ndenga tiyeni mumafuna osocheretsa anthu izo ndikayalibe pano koma ife tupanga za Mutharika basi koma sana afotokozetu kuti nkhani imene yakunena ni ndani sana nene koma nkhani yake ndi yomwe ichi yoti amene chipewa chimukwane avale nkhani yake ndi imeneyo sangaloze munthu ifenso pano tilibe mphamvu yoti amanena akuti ayi koma akamayankhula kuja wekoma ona kuti chipewa changa icho katundu wanga uyo so zikozotheka kuti amene amanena akwadziwa koma ife tilibe mphamvu yoti kozobwera pano kumadzata amanena akuti ayi amkhito angotalira tikarafusa kuti
mayankhula kwa ndani koma popeza sana yankhule basi feso tingotero kuti zatero zili choncho ndemwe tichipewa amene chimkwane yeah ndekuti mutu wake ndiwofanana ndi chipewacho fwe chipewa cha ine chimene ndingavale ine sichingalowe mutuwu kuona akuluakulu achipani mutero akukakhala pansi ndi anthu zikutanthozera chanzo ndizabwino kumanga umodzi sakupereka zolankhula mdziko muno zoyankhula zikhalepo nchifukwa kanthu tili ndi pakamwa koma chofunikira nchakuti chipani nkhani imene sikupita ku DPP kokha zipani zonse mdziko muno kukokana sikwabwino kukokana kutiri so achipani achama kuti akudziwa chimene chikuchitika ife tili kunja mpovuta anu akamadziwa kuti chikuchitika nchakuti chifukwa tikabwereranso munakamba apa zoti ngakhala vice president nawonso analiso ndi zawo lero kweli ya 12 yes mwato lako zotani mundilole kuti tipereke mpata faka kalipi kalipo kamene a vice president ayankhula okha lero kodi nzanyuwani dzanyunyu leroli a vice president atiyankhula okha ndiye tione kuti vice president Dr. Jane Ansah atiyankhula zotani. We'll be right back. Musasunde mene ndi the dashboard. Komanso sikuchali chikoka anzathu achalumino amachira amapikisana nawo tu kusalima ali mu politics inuyo mukhale olo anawo muzipani ine ndino wa GPP koma asankeni chipani chikongomufuna amene akalo mu DPP tinzakwatsa za DPP na ndamukalamu kaso zina kuzibani zina zimina kupanga chote president wa DPP wajanaku zanikale mudijina mudinula hapa magazatu hapa na DPP nipo DPP sinenda choka chikapa libe wina na ndimanga hapa kosi kutitile olo kapena kuti ndikubatsa icho olo nanga kuti mwakwanta ndanduko ayi koma zochitika mu DPP ndizimene zidandipatsa chifukwa DPP ndiye chitukuko inenso ndimakonda chitukuko ndilipechake azimayi akunofi amaimba nyimbo ile ndinanamvera nawo amanena kuti Jane Ansah mwana wa profesa aprofesa ndachitukuko nawonso ndachitukuko nangasindine mwana wa profesa aprofesa ndachitukuko nayesu ndine wachitukuko ndakakalaokanda chitukuko ndikuti ine nanga ndi mwana wako ayi zikomo kwambiri kunena kuti yakhalira imodzi nditipitiriza pamene tikugawana chakudya zikomo ambuye akudalitseni nonse. Wow. Alanguladitu amina ine niona ngatetu mwina kapena mukamba kale chifukwa kale lija akhalaswa kulankhula ayi izizi mwaonazi ayankhula leroli idzidzi nzalero ndeuta president ali ndege akubwera iwo ayankhula izizi akuti wolunga bulu ndipo anena kuti kaya uli ndi ulumali kaya uli mvuto lanji bwera kundale bwera kundale ndale ndi za tonse ndipo ineyo ndikuyankhula pano ndine wa DPP achitonena atu okha ndine wa DPP ndipo kuti mundicheke apapa mundicheke muona ndithu magazi a blue si already awawa ayi si already atu ayi makati mwawa akuti muli magazi a blue ndi zimenewo ndithu anena kuti pamenepa zotanthauza chani ndipo ndi nkhani imene tikuyenera ndithu kuti tizukute bwinobwino nkuone kuti kodi atanthauza chani atanthauzanji mayiwa chifukwa sananenepo kuti atuluka DPP iwo nda DPP sopano amene sali wa bulunji pane mondani chifukwa tikachita connect ndi ku Golden Pico kumene akuluakulu achipana analankhula kumeneku kuti ayi munthu ina aliyense tateti ndizi
zikupereka pressure tsopano zimvesetsa zinthuzi zikuvuta wa blue ndiye amene sali wa blue ndiposiriza kuti ma blue wo kumeneko ali magulu angati fa pali sky blue pali dark blue Yes. so zilizo kuti akati ndi wa blue amatanthauza kuti ukhale wa blue wake kuti chifukwa kasi aliyense palibe amene anganene kuti nesi wa blue fonse ungati TPP osaungati pipi ndiye tizimva tizimva poti tili mdziko muno tikhale tikuzimva tione kuti kodi chenicheni chani ku MCP uku akutero kuti kuli ma veteran anali kaya ndi maloko mmanja kuti akaseke maofesi anthu ena kumeneku tiyambire pati dashboard inatsatira motani no kungoti liwu mwachulalo ndi limene ndikuyesa kupanga process mmutumu liwu laketi loti veteraniro chifukwa mu hierarchy ya chipani mulibe udindo chedwa veteran kuno ndi munthu ogwetsa ulesi kwambiri program ingotera panja mu hierarchy ya chipani mulibe udindo ochedwa veteran nde ero munamva kuti kuli ma veteran oimba veteran oswera mpira wawatitwakala nchipani so kulibe udindo umene kulibe ndi maudindo acho ongofuna kukana kukhala pansi kukana kungokhala pansi kuti oine kwanga ndachita kwina kuti asiyireko ena achite ndemawo amenewa kwa inu sakuchita exist malingana ndi pa dashboard mu library yanga mulibe mawu amenewo komabe akundipangira connect ndi mawu ena mawanja amene ndimanena kuti tsachira kale ndilofunikira kwambiri pa nyumba chifukwa limasesa bwino komanso limakhala lopindika mogwirizana ndi makona a nyumba kodi ino munthu akale so mmene mwayankhulira mwandipititsa kumeneko ngakhale kuti uveteraniwo suli pa list ya maudindo koma mmene mwakambira mwanditsegula kuti akhoza kukhala anthu akale amene amaona zina mwina zimene ife sitingaone titakhala pansi iwo atakhala pansi ife titayimirira chifukwa nkhani imene inenso naive mwaimvatu kuti maveterani ndiyetu maveterani pakafika podziwa kuti loko ili pati tikatseke ku ofesi kwa president tikatseke ku ofesi kwa secretary general so pamene nenso ndinachita jenga kuti awa ndiye ati kuti munthu amenewa ndiye ati so ndinadzaunika bwinobwino kuti ndimvetsetse kuti kodi chenicheni chimene akufuna kuchitira zimenezo ndi chani ndiye zikuoneka kuti muzimene tinapezazo iwowo ali ndi ma issues osati nda president ayi koma kuti nda ICG munkafukufuku amene kapagayo muntotolatola timene dashboard ima chita motolatola akuti asekretary general akumeneko ndi amene iwo maveterani ali na uvuto moti ngakhale kutsekapo target inali ku ofesi kwa ICG ko ndalati tikupita pamene tikhuzeso ya munthu wankulu ngasidziri komweko koma ndakuti asanapite asanakafike ndali kunali kugundana mitu tipite tisapite achita mathaso kunja bali komweko maveterani achita mathaso ndakasiya madzozo kuti ku office kumene kuti kumakhala chinyamata amphamvu akuyenda bawo ndi aoneka veterani ati onyamula loko kuti bwanji kuti hayi tudzatseka tsono ngati amanga bwanji musirese veterani so mwina kuteka anangoliwo pena patali kuti atamanga bwanji veterani musire center veterani magari munthu anachuluka musire center tsono mwina anadzangoliwo pena kutali uku kumakhala nyamata so ife so komabe I'm sure kuti ndiye kuti ICG achimwendo ayilira kuti zambira kumavoka mungafukufuku amene tingakhale naye zikuchitika zinthu zifanyani ngati mukumbuka bwino ndinadzakambanso tukamba za TPP ndinatero kuti ndi zibani zambiri kumene zinthu sizinakhazikikebe pamakhala zifukwa zosiyanasiyana mmene kulili
ngati ku DPP mwachitsanzo tikukamba za utsogolere umene akuona apa akuona ndi mmene sikulili ku MCP nkhani ya utsogoleri yavutanso sina siye malo aliyense akufunafuna mtsogoleri atakhala wakuti ayi achakwera ayi koma patabwera akuti ayi akuti ayi patakhala akuti so dzangoti mbwe muzipanemu mwavalidwa magalasi amene akuona mosiyana zinthu mosiyana kwambiri wina akumaona blue wina akuzaona kuti kangati ndi green amene ndi zimene zikuchitika kapena ndimene zikuchitika panopa zikuchitika choncho ndipo kwa MCP ko zimene zingakhala MCP wakudziwa kuti kwalowa mphuchi ndi chani kuntakataka musatisokoneze njicha wachoti sitimveke kwa MCP ko akudziwa kuti kwalowa mphuchi ndi chani mphuchi chimanga chikati chacha bwinobwino kuti mukhozoma kumatafuna bwinobwino matongola nkomadya umati kuchiphika kutere uona kuti kali ndandanda ndakachirombo kali momwemo mbozi zimenezo kwanu mukhoza kuti mbozi kwa maifeyo tili dzina lina chabwino so zimenezo ziliponso kumeneko moti maveteraniwo sikuti ngopenga iya akuganiza bwinobwino akuona abe zina zoti aina athandizani kukoza ndikuti ICJ chimene angachite asakwiye koma amvetsere kuti anthu akuti chani chifukwa osapsha mtima achimwendo asapsha mtima chifukwa SG ali ngati chief executive officer amene ali pampika amaona amene zikukhalira tikukamba za Scorchers pano ife ngati anthu onerera tikumaona kuti Scorchers ikuchita zamphamvu yes tikumayang'ananso kuti ku Flames akuli 0/10 yes anthu ali ndi mphamvu ngakhale alibe udindo yes zoma kuunikirani nkumanena kuti izi ndi izi mudziva akamanena anthu kuti takozani apa udindo umukhozotenga ngwanu koma uwu apatseni awo uwonso apatseni awo tonse tidziyendera limodzi zimenezo kumamva basi khaleke ndiye simple koma ikunimvekera kuti tikadakhalitsapo kumafoja nthawi koma nkhani ndiye straightforward kuti pamene anthu akudzudzula ako adindono mudziva kuti anthu akuti chani osatseka makutu fa mungatseka makutu muvula zakulu inu mwini wace Khristu Yesu ananena kuti kodi anthu amandiona ngati ndani yes kwafusa tophunzira yes amafuna amvesetse kuti kodi akundiona ndimene ndimazidziwira yes usadane ndi pamene anthu akukuza kuti achimwene apa sipakulongosoka yes tapanga ndi choncho ngakhala alibe udindo munthuyo ngakhala alibe udindo chifukwa mavuto ena amene amatuluka kumene kungoti pali ena maudindo osamafuna zipanga okha chabwino mzipani chakuti ine ndemu chakuti ayi anthu amadandaula zinthu ngati zimene zija ndamafuna kuti kumagawana to inu mupanga izo nkumayendera limodzi ndekuti kuloza na zala kukhoza kuchepa is it in order kuti tikhoza pa dashboard pano kufotokozera maganizo athu kuti zipanizi zikuyenera kukhala pansi it's in order kukhala pansi ndikufunsana chifukwa tu izizi modziwa kuti boma lasankhidwa 16 September yes tikuthamangiranso 16 apa ndio kuti chaka chikuta 1 year so ngati timavuto timene tikuonekati ngati sakhala pansi mzipanimo ndikukonza division yake siya masewera kutsogoloko ndiye kuti zikatero umavulala ndi udzu izoona nakasiwa ali mboma mwandikumbusa zimene zinayankhulidwanso ndi Chikulire kuchokera kumpoto uku yes. anapezeka nawo ku Golden Peak Blantyre ndani amanena kuti tikamakamba zoti adindo amayenera kusamala kwambiri kusamalitsa kwambiri pazifukwa akunena kuti mbuzi anayerekeza imene mbuzi inuyo mbuzi muntakataka mukuzidziwa yes anthu amayang'ana mbuzi kuti pamene ikudya nsiku apo ndiyoti yenera leka ya mwezi yes angwina to amatero anayankhula bwino
koma zikumadabwitsa kuti ana pansipa ehe akumatha kuyiwalidwa vuto lake ndimene akumadzafunikira pa zisankho anthu amene tikuwatcha maveterani kuti sakulankhula zomveka walero adzafunika pa nthawi ya zisankho adzafunika kumene kuchipani ngakhale cha DPP inde akufunikanso kukhala pansi nkuyang'ana kuti kodana ambuzi tikuwapanga treat bwanji then mafano kugwizana nanu kuti umavutika ndi udzu yes andi munthu akusankha nduna iwe ngati akusankha nduna ujesi wako wokha fa nduna imakhani ma privilege ambiri yes ndikuti ngati ndiwe nduna ku DPP yesetse kuti chipani cha DPP chisamavutike ngati kuti kulibe nduna ya DPP kama nimvesetsa chimodzimodzi kaya ku UTM kaya ku MCP chipani chisamavutike ngati kuti sichinakhale kuti nduna chibadwire so zinthu ngati zimene zozo zomakhala ngati chulu pali panthu ena amafuna zikhala ngati chulu yes aliyense adziloza awo amene awo anthu otero ndajamati inuyo muli mvuto lawani mufuna 100,000 mubwera ine bwana mafuna muthandizeko ndi vuto la 100,000 thandizeni pozozo ndi wacha ndi anthu akuluakulu akupatsa 20,000 iwe ndi kuti ndi vuto latsala 8 etu akupatsa 20 kenaka adzingauza anthu kuti amakawatu muvu esachita ndi mathandiza ndini pali zero pamene ambiri ali ndi mavuto ngati amenewo omangonyotsola kumanamiza kuti athandiza koma anthu ambiri akuvutika kuyiwala kuti moyo uno ndodalirana moyo ndi odalirana timalizene pa nkhani imene ndimaonena kuti banja limene sakukhala pansi nkukonza zinthu anthu amazadziwa akuti amayi watu kapena abambowa musango aona zero chonchi akagona sinkonono wache chifukwa munalekerera zinthu zoti mukonze banja lidzipitirira yes ndiye kumakhala kuti kuponyerana tsopano dzovala banja yes posachedwa apa ngati sitingathe kusamalira zipani zikhala zikukhala zobalalika yes 2030 ali choncho tisaiwale soti ndi dziko loti tilikonse wina ademba nyimbo mudzadziwa akadzayambana kuti anayimba ndani ndangomwe ndani kasinja kamene kasinja panopa zimaoneka kuti zili bwino bwino koma wina akakwiya ndi pamene amadzolula chenicheni mwakamba zogona apo munthu uli mtulo ena amakamba nkhani itu ali mtulo koma musandulule kwambiri ali mtulo munthu ukozolemba notsi ndithu kuyika mpando chonchi agona apa amakawa agona apa iwe uyika mpando pa udzingolemba notsi lero nadya chipisi iwe udya chipisi bwanji ana agona njala tsikulina ndifusa nyumba kodi mati bwana ndimayankhula kuti maona pa mfotokozi tikwenera kuti tikhale cheru kuti ngakhale tikagona tizigona mwamtendere ezoona tisaulule zimene zachitika masana mitima ikhale pansi tikonze china chilichonse tikhala anthu achilungamo ndithudi cannabis board member Aras Chikomen Chirwa anachita ndithu mogwidwa ndi apolisi sabata yathayi kwa iwoza athekera aoneka kuti belo anapatsa baja iwaja ndi mmodzi mwa akuluakulu ku board ya nkhani ya cannabis mbewu zimenezi ndi anapezeka ndi matumba ndi apolisi amati matumba amene wandacha mwina ndi mafailo izindima koma tikatengera ndi iwo ngati board member ndio ndi akho zokha ngati mafailo awo simu yako ndiye anavomera kukhala m'manja mwa apolisi kena kwa apolisi malamulo anachitika ndithu mpaka belo nkuwapatsa which is good munthu umadziwika kuti ndi olakwa kutsogolo koma panopa iwo alibe sitinganene kuti ngolakwa akhoti sananene zimene koma anamiwa akadali m'manja mwa apolisi tikuyankhula pano kuyambira sabata iyo fika pano panali mwayi otayi timafunako mutipatseko bero ndi amatayi bero yotu ife ngati tikukanizani pangofunika kachikole kuti tidziwe kuti kodi tasiyane kaye zoyendera ziphaso komanso pakhale ngati mboni yanu choncho imene ikhoza kukhalapo ikhale ndi katundu
okwana 3 million komanso akakhala anamiwawa ndiye kuti akuyenera kupereka 2 million kuti belo yoitheke tsopano ana million anapezeka kuti ashota malingana ndi lawyer wawo akunena kuti iwowo 2 million sangayipeze at least mwina tikana makambirana za 500,000 ndiye aboma anati akhota nati ndeti ziunike tsopano ngati mulibe 2 million komatu chikufunika pano pa ndi chani 2 million ndiye ndi chimene chapangitsa kuti pano patukambirana pano bwezi kuti anamiwa ali kunja kwa chitokosi koma he's still there anamiwa alibe 2 million munaitsatira kusowa kwa chikondi mwati bwanji kusowa kwa chikondi kwa anthu kunja kuno tukamba yitu ndi anamiwa ndimene tolomotu nanga si pajana adzalemba tumakalata anthu joint. Oh yes. You've UTM, you've reminded ABTP, yes. UDF analemba chikalata chimodzi. Okay. Ntulutseni ndi aboma anava. Aboma janava kuti mwati titulutse. It's okay. It's fine. Si amatuluka pa bero. Yes. Bas, komando bero imakhala ndi conditions. Conditions. Ndeti nanga azipande zitatu zikulu 2 million iyo. Adakaka mtulutsa munthu. Ndifa chake muno kuti palibe chikondi. Chikondi samakhala polemba kalata. Pa 2 million ipa nenobwera kuti ali kuja sikwa bwino. Na mimi wali kuja sikwa bwino. Amenera kusonkherana. Mwina swa kudabwa kuti mwina nkuteka diso la boma la unika kuti 2 million ichokera pa ndande. Ndio mazari kulemba kalata kuja kopwekera koma kuchitotulutsa 2 million. Kuti yeye kwa chipani cha tuchi. Pamene pakhanga kuti pakora njira nyani. Kuda. For 2 million yotu njochepa. Akoma ndiyo chepa. Adi yochepa kwa mbili. Olo kula ka WhatsApp na miwa. Friends of Namiwa. Zopereka. Kwa mwana mwina nkhawa ili pakuti. Zichituoneka kuti tuyo yachukera. Koma aichonde tiri ratadize aboma kumakale ntima kuti bero ita koma muo enoso muwotikira soko gawo linani koma ndikutira gawo ili loti kuti ola ango kaiponye pa kukango iponye iwe kuchokapo ola kama saka zawo kama saka zawo akubanja nasonkherana. Is this part of Bas directive? Bas. Kuda musadichule pamuti wako. Rich party jatu. Koma alitu ndimezi makhalira andi aboma usukula kulakwitsa akutsata malamulo. I see. Ndimezi makhalira pakali shulite. Pama ama nena so nani cash. Andi kumufuza hivi 3 million yo. Si cash. Si cash. Ndi nani cash. Nani cash. Yeah, zinokati zimbe ama kufunika mashurities akalepo anene kuti munthu tikumudziwa ndi wathu sadzathawa tili naye limodzi. Ashi. Basi kani ndiye tipemphererabe kuti poti aboma munthu amene amasuka yes kuti wakozi wapatsa bero ndiye tingopemphera kuti ndalama bero ipezeke atuluke kuti adziona zonse ali kunja kuno. Ana awasowa, banja la wasowa. Ndiye chifukwa cha 2 million basi munthu tipezeke kuti basi ukhalabe kumene kuja ndi bwino. Koma chikundidabwitsa ineyo njoti akuti iwo ni ntchito yotama imira Amalawi. Amalawi amene akutsatira pano ndiye kuti iwo amagwira ntchito imene akhalira mtumiki basi ngotumidwa kuti zikatumikira zikayankhula pa wireless zikapanga ma press briefing. So kandalama koti anthu amene amachita zoti kuthandizira press briefing because it's money for you to have that press briefing. Ndi makhala ndalama anthu amene uswali mchifukwa yake magulu awo omwewo wina adaziyankhula mawu kuti Amalawi so wafera. Wina wake akaona be kuti kangati nduvore nthandine Amalawi wina adaziyankhula ndi tumakilipi alipo ndi Amalawi so wafera anadzatero. Nge tidzaona akadzatuluka kuti mwina adzabwera ndi uthenga wanji pamene potirekera pamene tingoyimira pamenepo. Timalize ndi nkhani yonena kuti mwayenda bwanji ku Blantyre pamene ndithu nzathu watsikira kuli chete Tolankhani the Director General wa MBC
amene tikhoza onena kuti dziko lataya tikuyankhula pano ndikuti zinachitika a president ali kunja kwa dziko angoimva nkhani ili kumeneko abweranso nawonso ndekuti pamtima pawo ali okhudzidwa munali kumeneko ja munatipasira zonse mwayendako bwanji? Poyamba tithokoze kwambiri kuti Amalawi amulira ntolankhani zathu kunali munthu osalemasewera kuyambira tsiku limene adatayika loweruka kudzafika la Mulungu mpaka mande pamene khamu lidapita mmudzi mwa Mbanda kwa kunthembwe kunali gulu ndipo kuchileka ndipo tithokoze atolankhani motsogozedwa ndi a Felix Washon anapereka support yaikulu kumukuta nzawo ndiye kunali amipingo paja iwonso anali pastor ama mjetsa uthenga kuchirogwe ndiye kunali mapasta komanso amipingo yosiyana-siyana ACCP osiyana-siyana amene Brian Banda akamagwira ntchito yake amafa bwino. Wonderful. Ndiye kunali mtolankhani ena amene ochokera ku Mzuzu traveling all the way from Mzuzu ena mpaka dangu nawo ochokera ku Lilongwe akuti ineyo ndaononga mafuta anga koma ndidzatsazikane naye mbale wathu. This is the love that we always preach. Zikafika pamene pa kugira na manja ndipo tiyamikeso aboma anali komweko chikondi chimenechi chatilimbisa mtima atolankhani ambiri. Oh yes. Kuti tikuyenera kuti tidzidziwa kuti sitilitoka. Yes. Aboma alipo. Yes. Tinaona ndithu mene zinakhalira kumaliro amenewo. Ndiye kunali ma speech. Oh yes. Kumaliro wako kunali ma speech. Mene zikhalira kuti anthu osiyana-siyana alankhule awalirepo alankhule zinachitika zimenezo. Tidakatha kuyankhulisa anthu ochuluka koma ndimafuna tidangomva kwa anthu awiri. Okay. A Felix Njawala pang'ono chabe ndi Mai Mainja amene ala director amayi kuti kumeneko ku DPP. Asi munazitola bwanji zimenezo sezi chifukwa kumva Anjawala zimene akulankhula ndikuzamva mayiwa zikuoneka ngati mwambo umenewo mbali ina unatengedwa kwambiri gawo ndi achipani kuti pipi kapena sinduganiza mwaona bwino. Oho Mwaona bwino mafusa amene wanaliponso. Okay. Ena so amadabo kuti pamene koma design bwa kapena ndimene zimakhalira madera ena kapena koma mmene anthu amaganizira anali kali ndi picture yoti mwina mwambo uyenda chonchi. Yes. Amaona ngati kuti akayankhula kubanja kenaka mwina apereka mpata kwa oyimira atolankhani amene ali amisa Malawi. Yes. Akatero mwina apereka mpata ku MPC kumene amagwira ntchito. Akatero MPC apatsira a Ministry of Information kumene ngati line ministry. Ndiye kuti aliyense amaganiza kuti chiyenda nchiboma chifukwa lilayi ndiwo gwira ntchito mboma. Yes. Sanali wachipani ayi. Yes. Nchifukwa mwina Njawala anena kuti mmene anali malemuwa aliyense amaona kuti ndi wathu chifukwa pogwira ntchito samayang'ana kuti ndikhala ndi mbali iye anangokhala mbali ya Malawi. Yes. Koma namene adzakhala ngati tsekula maso ndi kuyankhula kwa amayiwa. Asi. Kuti malemuwa anali soja wathu anatithandizira kumenya nkhondo. Asi. So kunali kulira kwabwino chifukwa choti munthu anagwira ntchito zambiri. Koma chimene mwina tingangoganizako kuti going forward tikamapita kutsogolo kagwiridwe kathu ngati atolankhani. Yes. Tidzitani machitidwe ake. Yes. Chifukwa choti nangasi atolankhani ena ali kuboma ena ali media house yawo ti si aboma. Yes. Ena ali ministry kuboma komweko. So kodi anthu ngati ifeyo tikakhala kuti tikuonekeratu kuti tikugwira kumene komwe ndiye kuti ndife achipani chimenecho ndiye kuti tidzitani machitidwe ake. So chifukwa chake mwina ambiri anadzakhala ngati adabwa chifukwa choti ngakhale pamaliropo a regional governor anayankhula. Yes. Kuyimira chipani. A secretary general anayankhula kuyimira chipani. Yes. Ndipo pamene anthu amati
kuti pamene pazayenda bwanji Zayenda bwanji. koma poti mpamaliro sipakhala zambiri zofunsa Yezona. koma popita kutsogolo ndikuti maliro ngati awa Yes. amunthu oti anali director general wa MBC Yes. amenera angoyendetsedwa mwachiboma mwachiboma Aha. chifukwa choti ndekuti UTM analipo Analipo mpaja mpaja. MCP analipo mpaja Eh. Oja zake analipo Analipo mpaja mpaja. PDP analipo mpaja Eh. Afodi analipo UTM onse analipo mpaja apita kwa munthu wawo Zili ndendende ndi mmene anthu amaganizira. Mwina ngati sizina program ngati inoyi. Ngati tsiku limenelo chi dashboard sichinakomere mbali yawo. yes Amatawo ndo achipani chakuti. aha Uyu ngwachipani chakuti. Mawa lino akadabwa kuti nkhanija ndi yosiyana. ndikuti Akuti watulukaso chipanichi walowaso. Timaona ma comment ala ajetsedwa bands. Awa ngachipani chakuti. Utola nkhani ndovuta kwambiri. Ndipo- Chifukwa timagwira ndi ma current affairs. yes Zinthu zimene zikuchitika pa nthawi iti ngati ku MCP apanga zinthu zosokonekera ife we are there yes kunena kuti izi zinzotanizi yes ngati DPP yapanga zinthu zosokonekera ife we are there kuunikira kuti izi nzolakwika yes tsopano ngati wadzudzula mbali inayi ndio sikuti uli ndi magaga mbali inayi komanso ndikuthokozeni ma comments onse amene anthu amalemba timawerenga timatsatira chinachitika timatsatira ndipo timaphunzira zoona komanso chimene anthu ayenera kudziwa kuti ena amayankhulaso pambali kulankhula aponya chimwene uyu ndi wamkulu ali ndi udindo mwinaso ngwa ku banja amamdali inde izi zakulankhula pakamazi zikuchokera kwa munthu chimene anthu ayenera kudziwa kupanga declare Eh. kuti ine ndino chipani chakuti siziletsedwa oh yes m'Malawi muno mulibe munthu amene sasapota chipani china chake aha wina aliyense ngati munthu angakwiye ndita kamba za MCP ndekuti munthuyo amasapota MCP zoona ngati munthu angakwiye titakamba za DPP Yes. ndekuti munthuyo amasapota DPP zoona ngati angamve kuwawa titadzudzula UTM ndekuti munthuyo ndi wa UTM sono sizingatheka kuti ine ndemwe ndikhale wa UTM Aha. ine ndemwe ndikhale wa MCP ine ndemwe ndikhale ndine muleme zosatheka sizingatheke so ife timayesetsa ndithu ndipo mukamaona kuti tikuphonya chimene muzichita manambala athu alipo kumatiyimbira direct osati wopayi Oh, yes. mutiyimbira kuti mmene tikuoneranimu muoneka ngati tumakwera kwambiri odya zake tu alibe mulandu Aha. bwanji mutakhala neutral ife ndife anthu sitikalephera kuphonya oh yes tikoza tikhala pa neutral mene tikuoneranimu amakawa muoneka kuti ndino afoditwi muno iya pepani ife tikungogwira ntchito ngati atolankhani aha so tatiye ndidziwe ife tili pano pa chifukwa cha inuyo nanga kupanda inu ife tipita kuti nangaonera ndani aonere ndani so tikalakwitsa bwerani tikokeni ndifanano ndifanano ndithudi ndikuthokozeni kwambiri madzulo ano zikoma kwambiri kuti basi program itathera pamenepa ndathokoza